Hakarongo rā, hakarongo rā, hakarongo ki te pūkenga, ki te wānanga, ki te reo, ki ngā kōrero heke mai ki a tātou o ngā pūkōrero nei. Ruku atu rā ki te rētōtanga o te kōrero, o te kaupapa, o te wheako, o te akoranga, o te mātauranga, hukea, hukea nei. Nau mai rā e ngā kura huna ko te reo tātaki ko te karanga nei. Huakina rā ko te whatumanawa kōmirimiria, hei. Ara whakatipu, ara whakatau, ara whanake, ara whakamārama i te ao, ara ara hī, ara ara hā, whakarongo rā, whakarongo rā, whakarongo rā. Tēnā koe e te hau tauā, e te mātātoa, e te tuakana e mihi nui ana ki a koe mau kua hau mai ki roto i tō tāua whare kōrero. Tēnā koe brother, tēnā tāua e noho nei i runga i tēnei kaupapa, e mihi nui ana. Mm. Nā, inā te nui o ngā kaupapa kōrero hei, hei, hei ruku mā tāua. Koia. Hoi anō, ka titiro au ka kite i tēnei tangata mārohirohi te, te hanga. Kei hea. Nā, ka whakaaro ki tō, ki tō koutou kaupapa uh, o te mātātoa. Um, you know, hor, horapa i te motu, horapa i te ao, tēnei mea te, te nakawhiti, te crossfit, uh, engari i kite koutou he āputa, uh, he āputa hei whakakī mā koutou, uh, he kaupapa hei whakatū mā koutou. Tēnā, whakamāramahia te kaupapa, nō hea te whakaaro, uh, you know, pū mai i hea, uh, he aha tā koutou whāinga uh, mō te kaupapa nei? Mm, kia ora. Ā, ko te, ā, tēnei mahi nakawhiti, nē, ā, he, he kaupapa āhua rongonui, he mahi āhua rongonui i te ao, ā, me te mea hoki, e tupu haere ana ngā Māori e uru atu ana ki roto ki tērā ao. Ā, hanga maha ngā kaupapa pēnei me te nakawhiti, kua patere iho, ā, i te kōpū o te ao Pākehā, nē, me pono te kōrero. Mm. Nā, ā, ka whai wāhi atu ki roto ā, ki te kaupapa nei, ka rongo ā, i te korenga o te wairua Māori. Engari, pai tonu ngā mahi, nē? He oranga tonu kei roto i ngā mahi, ā, kei roto i te hakapakari i te tinana, hakakaha i te, i te tinana. Ā, nō reira, ka whai mātou, ko ōku tuākana, ā, kia uru ko tētahi wairua Māori ki roto i tēnei ao mutunga mai nei o te Pākehā, kia pono te mm. kōrero, kia huri, ā, ā, kia ao ake ko tētahi ao hou, ā, e Māori ana te wairua, e Māori ana ā, te iho ā, o ngā mahi, ā, hei ā, haka kotahi ā, i te iwi Māori, ā, kia tūtaki rā ia ā, ki tōna hauora ā-tinana mm, ka mm. tahi, ā, ki tōna reo ka rua. Ā, i te mea kei konā tētahi ā, rārangi ā, tāngata, ne, ko tētahi pito ā, kua wheako nei mātou, mm. ko te hunga e pakari ana te tinana, ā, engari horekau noa kia āta uru ki te ao Māori, horekau noa kia āta tūtaki ki te reo Māori. Ā. Ā, kei tērā atu tērā pito, pito ā. pakari te reo, ā, horekau noa kia, kia hiki te pāpere, ne? Ā, kāre anō kia pakari pērā te tinana. Pono, pono. Ā. Nā, ko tā, tā mātou e whai nei, kia haka tūtaki i ērā pito e rua, kia noho kotahi i runga i te taumata ā, kotahi, ne? Kia, mm. kia pakari ā, te reo, te tinana, kia raka ngā taha e rua. Mm. Uh, koia tēnā. I te mea, kua kite au, he, he tokomaha o ngai tātou te, te iwi Māori e, e uru ana. Ehara au i tētahi. Hono. Ā tōna wā. He, he manako te kaura i kore ai. Ai, koia. Uh, hono, he, he tokomaha uh, te, o te iwi Māori e, e hau ana ki roto i ēnei pouaka, mm. nakawhiti e, e whai ana ki ēnei whakataetae e angitū ana i roto i te ao nakawhiti, nē? No. Ā, nō reira tēnei, ā, te tō mai i tō tātou arero Māori, ā, ki roto ki tērā ao te whakaaro Māori. Ā, he aha te take ki ō whakaaro, like, kua tino horapa ināianei, engari he aha te take i tino aro te iwi Māori ki tēnei mahi? Ā, ko taku titiro, ko taku whakapono nui, ko ngā pūmanawa me ngā pūkenga o te Māori ka tino hāngai, ka tino whai take i roto i tēnei hākinakina. Ā, ko te, ko te pakari ā-hinengaro, ā-tinana, ā, ko te mātau ki te neke tika i te tinana, nē, ki te kori tika i te tinana. Te mea mōhio nei tāua ko, ā, ko te iwi Māori ka, ā, ka tino eke i roto i ngā hākinakina rakapī, netipōro, rīki, ā, ēnei mea katoa. Hanga rite Hāngai tonu ērā pūkenga, ērā pūmanawa o tērā ao ki te ao ā, nakawhiti. Mm. Nā, ka... Me te mahi tahi anō hoki, nē? He, Koia. He wairua ā, koke, koke ngātahi ā, kei roto i te nakawhiti. Koia tēnā, āe, he, ā, he mahi ā-kāhui, mm. nē? Nā, pai hoki tērā ki te, ki te manawa o te Māori kia mahi tahi me ōna hoa, ā, kia, kia kake tahi, kia kōkiri tahi i, i, i ētahi mahi. Nō reira, koinā ki au ko tētahi take e kaha tupu ana ā, te, te tokomaha o ngā Māori i te ao nei. Ka mutu, tino kite ana au i te hāngai i waenga i te mahi haka me te mahi whitirau. Mm. Ki te, ki te ū koe ki ngā mahi whitirau, ka rongo i ngā hua i runga i te, uh, i runga i te papa tūwaewae. Uh, i te mea, ā, ko, me pakari te tinana, nē, kia ū ā, ko mm. ngā mahi haka ā, ki te me taumata tika. Pono, pono e hoa. Ā, me whai hā, ā, ki, te, ki te pekepeke, ki te omaoma. Nā, ka whakaaro ki, ki tērā kapa ā, o a tātou hoa i te mātārae i Ōrehu. Mm. Ā, kua, kua, kua hikina te kaupapa ā, i tēnei wā, mihi ana ki a, ki a Matua Wētini mā. Mm. Ā, engari, ki te whakaaro au ki te ao haka, mm. you know, hoki, hoki ki ngā tau o mua, ā, ehara i te mea ko te oranga ā-tinana, ko te tū mārohirohi te whāinga ā, mm. i mua. Engari ka tau mai wēnei, wēnei toa, ā, ka kite te ao, oh, mārohirohi te tū, toa te tū. Anā, ka pērā, ka kite ko ngā kapa katoa i āianei nā, e, e whai ana kia, kia mārohirohi, kia, kia whai hoki te hauora, nē, i, i kite ko ngā kaupapa rerekē, smear your mare, ngā kaupapa um, mō te auahi kore, ngā kaupapa um, yeah, whaka, whakapakari tinana, uh, ka kite ko te kapa haka te mea e haka kotahi ana i wā tātou iwi, i wā tātou tāngata, ana ko ngā kaupapa, ko ngā whāinga uh, ka whāia e rātou, uh, tētahi mea nui ko te hauora, nē, kua tino huri te tai, o, kua, kua, kua motuhake tērā tū ināianei, nē, i roto i te ao haka. Koia, koia tēnā. Āe, me, me mihi hoki, ā, ka tika, tika tāu ki, ki tērā tauira nā Te Mātārae mā i hakatakoto mai, ā, hei whaiwhai ake, ā, ā, mā tāua, mā tātou. Me te mea hoki, ā, ki te whaiwhai ake i te, i te wairua o kōrero. Anō ki au, ko tā Mātārae mā, ko tā Mataia mā, ā, e, ā, i hakatauira mai ai i roto i ngā tau, koia tērā ko te hanga o te tupuna, nē? Mm. Ā, ahau nei, ā, uri heke iho i a Te Hautāewa, nē? Mm. Ā, tangata i mōhiotia ia ā, mō tana pakari. Mō tana pakari. Āe, ā-tinana. Me tana tāroaroa. Āe, koia, te, koia tēnā. Tāroaroa, pakari, mō te oma, e hoa. Kāhore yeah. he painga, nē? Oma ia i te ara wairua. Mm. Ā, nā, i roto, i, i roto i te whā hāora, tētahi pito ki tētahi pito, ka hoki ki te kāinga, ā, i mua i te huringa o te tai, nē? Koia tēnā ko te kōrero. Wow. Ā, nō reira anō ki au ko, ā, Ko te pakari me te mārohirohi o te tinana, ehara i te āhuatanga hou i roto i te ao Māori. Ka mutu, ka kite i roto i ngā tuhinga Pākehā, nē? Koia. Perfect specimen. Tika. Like, like, e, e kōrero ana, e whakamīharo nei ngā Pākehā mm. i, i tae mai i tērā wā ki te mārohirohi o te tū o te Māori. Koia tēnā. Like, he, he hauora. Mm. I te mea he, he ao mahi, Nē, ehara i te ao noho noiho. Koia. Ka mutu ngā momo kai o tērā wā, ehara i te mea he nui te hukahuka, ā, pēnei ki ngā kai o, o āianei. Mm. Ā, nō reira, ie, he, he āhuatanga nō ngā tūpuna kua, kua tōia mai, kua whakaara anō mai, nē. Pono, pono. Koia pū hoki tērā ko te, ā, te mauri, ko te wairua i roto i te kaupapa nei, i te mātātoa. Mm. Kia hoki rā tātou ki te mātātoatanga, ā, i, ā, i hakatinana mai ai, ā, ko ngā tūpuna i, i te wā i a rātou, ne, kia, mm. ā, kia mātātoa anō, kia mātātoa anō tātou, ā, ā tinana nei, ā wairua nei, ā hinengaro nei, ā hinengaro, ērā mm. mea katoa, ne, mm. ā, kia, ā, kia tino rongo i te, i te mauri ora, ā, i, ā, ā, i te ā, haumāuiuitanga ā, mm. i roto i wā tātou kōkiri mahi katoa. Mm. I te mea, e, kua, kua tino kitea ngā hua ā, o te, o te aupēhi, o te colonisation. Ko ngā hua ko te wehewehe i te tangata mai tōna whānau, mai tōna ūkaipō, ko te mm. ngarohanga o te reo, ko te ngarohanga o te hauora, Koe. a te hauora a hinengaro, a, i te mea kua, kua pā ngā tino taumahatanga ki runga i o, i a tātou. Wēnei āhuatanga katoa, ehara i te mea me hoki tātou ki te wā o ngā mātua tūpuna, me omaoma haere, ine ngā kōrero whakaiti a ētahi, oh, haere te omaoma me tō piupiu. Hoi anō, ko ngā mātāpono o taua wā, me ētahi o ngā mahi o taua wā e tika ana kia tōia mai, nē? Tika. Tika katoa tēnā. Ka mutu, ehara i te mea e, e akiaki nei mātou kia ū ki roto ki tētahi whare korikori mahi ai wēnei mahi. Mm. Ā, he oranga hoki kei roto i te puta ki te taiao, puta ki te moana, mm. ā, mahi ērā mahi tupuna nei. Ā, ko te pai hoki o tēnā, ā, e ū tonu ana tērā mahi tahi me ō hoa, me ō whanaunga, ko te taha, ā, ko tērā taha o te hauora, nā, e, e manaakihia ana, ā, i roto i tēnā, ā, tū haerenga, nō reira, ā, ka, ka nui taku tautoko i tēnā kōrero. Mm. Ana, ki te whakaaro ki ētahi atu o ngā, ngā taonga, ngā mātāpono o, o te wā i a, i ō tā, tāua tūpuna. Mm. Ana, kei te whakaaro hoki au ki, ki tā tātou haere ki Waitangi, Ana, ka tū i te atatū, ana, ko ngā karakia a ngā hāhi, ana, ka tū kourua ko, ko tētahi o Māhanga, nē, i, nē, Āe, tēnā, koia. kōrero mai, he, he aha tērā āhuatanga, ana, he aha te take i tū, he aha te, te ngākau i puta i, i, i roto i a kourua? Kia ora. Ā, ko Mao ko taku, ā, tētahi o aku tuākana ko Tipene, koia te, ā, te mātā waenga, ā, o, o mātou ko ōku hautoru. Mm. Ā, hoi anō. Ka mutu, tau, tau, he whakamīharo tērā. Kāre au te mōhio i ētahi atu hautoru. he mahanga tonu te kupu? Āe, e ai ki a, um, e ai ki tō tāua matua ki a uh, Erima. E, Āe, i te mea he maha, he mahanga. Āe, kō atu i te rua, he maha, nō reira. Āe. Āe, hā, hātia toru, 30 raini he mahanga tonu, ne? Oh, ka pai kia kaha ki te māmā rā. Ah, pono, pono. Engari, hono. Ah, koia tēnā. Hono. Ah, hoi anō, ah, tae atu māua ah, i te moata, ah, i te, ah, i te ata pō tonu, ah, ki runga o, ah, ah, o te marae o Waitangi, ah, ki te tautoko i te kaupapa. Nā, pono te kōrero, hakoa te, te kaha tini o ngā tau kua tae atu ah, ahau ki, ah, ki Waitangi i te rā o Waitangi, Ā, ko te, ko te tau nei te tāima tuatahi haere atu ai ahau ki te, ki tērā wāhanga, ki te karakia. Mm. Ā, te take haua, hoi anō, koia tēnei ko te tau tuatahi ka tae ki reira, nā, ka oho māua ko taku ā, tuakana nei, māua ko Tīpene, i te mū ā, o ngā atua Māori. Mm. I te kaha mū o ngā atua Māori, me te hoihoi o ngā atua nō, nō whenua kē. Ne? Ehara mm. tēnei i te takahi, i hakapono kē atu, i atua kē atu, engari ā, ka noho māo ki reira, nā, kāhore i tau. Ā, i te mea i runga marae, kite ana i te whare tupuna. Ko ngā tupuna e tū tonu ana i, i te mata o te marae. Koia tēnā, āe, āe, ko, ā, Ā, ko tō, ko tō tāua takiwā tēnā, koia tērā ko te wāhi noho ai ngā tūpuna, nā, ā, ko Ranginui kei runga, ko Papatūānuku kei raro, ērā mea katoa. Mm. Ā, engari, kāhore, ā, kāhore rātou i āta hakaohongia mā te karakia i taua ata. Mm. Ā, kia, ā, kia huri rā ngā whakaaro ki a rātou, ā, me te hāngai ki ō tā, ki ō tāua tūpuna, ā, me wā rātou mahi, ā, ki te hakaputanga me te tiriti. Mm. Nā, ka āta noho māua. Ā, kīhai māua i āta kupukupu ki a māua anō. Hoi mm. anō, ko te, Engari, ko te wairua e kōrero ana ki te wairua, ne? Te ah. manawa e kōrero ana ki te manawa. Ā, i muri tata ia i au, ā, i tētahi tūru. Nā, ka, ka wāhi pā mai ia i taku pokohiwi nei. Nā, i mōhio pū ahau he aha te take. Ah. Ā, ka mutu, i te mea ko hau te pōtiki o mātou tokotoru, nē, nō reira, ā, ko tā ā, ōku tuākana e kī mai ai, ā, ko tāku e mahi ai, nē. Ā. Taku, ā, a Tipene nei ka, ā, wāhi piko mai ki au, pā, ka wāhi pā i te pokohiwi, ka mea ia, me karakia tāua. Mm. Pono, wehi au, rongo au i te wehi i taua tāima, engari, I te mea ko wa, wa tāua kaumātua hoki kei reira, kei roto i tērā whakaminenga. Pono. Me te mōhio, kua tino pā mai ngā hāhi, ngā whakapono o te ao Āe. ki a tātou o Te Tai Tokerau. Koia tēnā. Ki a tātou te iwi Māori katahi, engari tino pā mai ki Te Tai Tokerau, nō reira, e aroha tonu ana ki wā tātou kaumātua. Koia. E aroha tonu ana ki tā rātou whakapono nui, you know, me, me, me ngā mātāpono, ngā hua nui i roto i ērā whakapono. Mm. Engari kei te rongo hoki au tērā mokemoke ki, kia, kia rongo i te reo o a tāua atua, nē? Koia tēnā, koia tēnā. Nā, haere te, he rua meneti pea ka, ka āta whakaaro māua ki a māua anō, nā, ka, ka mea a Tipene ki au, oh, ka pai ia. Taihoa kia, kia kite i tētahi āputa, tahi ka tū. Mm. Um, Ko te whakaaro i a māua, kia kaua e hoihoi rawa, kia kaua e, e takahi i te mana o te kaupapa, mm. engari kia āta whai i tētahi āputa ka uru ki roto, ki te mahi i te mahi, ā, oti ana tērā ka noho, nē? Mm. Um, kaua... i te mea, titiro mai, titiro mai, Koia titiro mai, ka, uh, engari, kia ea te kaupapa e. Koia tēnā, uh. kaua hei takahi mana, ā, kaua hei porotū o te māka, nē, nē, kia mm, āhua, mm. kia rangatira te tū. Yeah, kia, kia rangatira, tonu, e. Koia, kia, mm. kia rangatira te mahi, ā, kia kaua e, ā, ā, e takahi i te mana o, ā, o tāua ā, mātua, ā, e mm. haere ana i te kaupapa nei. Nā, ka, ā, ka rongo māua i tētahi wāhi āputa ka tū, ka mahia te mahi anō ki au e kotahi hēkona, nē, pērā rawa te, pērā rawa. Ā, te hana o te ahi, i rongo rā māua i taua taima. Ā, whai muri iho, ū, ka, ka kōrero māua ki a māua, e hanga tūpato ana ngā whakaaro, nē. Kīhai māua i mahara pēnā kua, kua whai hoariri hou, ā, mā roto anō i tērā mahi. Engari pono, i pai tonu te wairua. Ā, Ehara i te mea, well, horekau noa māua kia āta rīria e wai, nō reira he, he tohu pai pea tēnā. Ā, ka mutu i, i pai mai te wairua, ā, ki a māua, ā, whai muri iho. Mm. Waimarie hoki māua i te mea, ā, ko tō māua ankara tonu tērā, ā, e tātaki ana i te live stream, nē? Ai. Taua ata ko Peter Lucas tērā. Nā, i, i taua tāima, i te mea, ā, nōna te mana o tērā tātakihanga, ā, kāhore te live stream i aukotingia, ahakoa tana mōhio, ū, kāhore tēnei ritenga i roto i te rārangi, i runga i te pepa. Ā, Ngā koia, kāmera ki a kōrua. Koia tēnā. Engari koinā ki au ko te ātaahua o te, te hakapapa, nē, mm. ā, te, te whanaungatanga, ā, i ora māua, ā, i, ā, i tō māua ankara i taua ata. Mm. Ā, Ka mutu, i te tirohanga Māori ki taua kaupapa. Uia. Kua kite hoki au i ētahi atu, oh, i porotū, you know, ngā, ngā mea au, auraki, Āe. oh, i tū ētahi ki te porotū i te wā o te karakia, engari, Āe, e hoa. mā te kanohi mōhio, mm. mā te ngākau Māori ka kite i tēnei āhuatanga, ā, He whakaoho i, i wa tāua atua Koia. i roto i tēnei ana. Ah, ka pai, pai te rongo mō, mō tā Peter Lucas mahi. Ah, koia tēnā. Ai, i pai tana tātaki tonu i te kaupapa ah, i taua live stream. Um, ah, kīhai um, ah, i, i whiu i a māua ah, hei kai mā te pahi i pai noa iho. Um, ka mutu, ai, ka, kāhore māua i whai kia tōtō mai uh, i te titiro a te iwi ki a māua. Engari i whai kē kia tō, ā, kia hakatōkia iho ko tētahi kākano, ā, Whakaaro, eh? purapura, āe, whakaaro mō roto i ngā tau kei te heke mai, nē. Mm. Kei konei tonu tātou. Koia. E, wā tātou atua, kei konei tonu, rātou. Mm. Āe, kaua e wareware, nē. Yeah, yeah. Āe. Ka pai, ka pai. Mm. Ana, koira tō tāua wero, nē. Mm. Tō tāua reanga, koira tā tāua wero i te mea ko, ko tātou ngā mea i waimarie Tino waimarie, tupu i roto i te reo, ā, kura kaupapa, kōhanga reo, wharekura, kura ā-iwi, ā, ngā mea i te, i te whare wānanga, ā, Te Ātaarangi, ngā tini kaupapa i whai wāhi ai tātou, ā, tae noa ki, ki ēnei rā ko ngā tini kura reo, ngā wānanga, ā, ka taetae atu tāua, tātou. Ko tātou ngā mea e waimarie ana ki ēnei ā, hua o te ao Māori. Ko tā tāua e rongo ana i te reka o ēnei hua o te ao Māori, ā, kei te aroha tonu ki ngā reanga i runga i a tātou, ā, haunga ngā mea i tupu i te ao Māori, mm. engari ngā mea o ā tāua mātua, mm. hutia ko te reo, hutia ko ngā tikanga, ana ko tā rātou mahi nui, ā, he, he oke, he, he kakari, kia whai tāua i ēnei, i ēnei oranga, nē. Ana, engari ko te, ko te āhuatanga o nāianei, ā, he nui ngā wā ko ngā mātua ngā mea e whakahaere ana i ngā kaupapa hāraini. Mm. Ana, ko tā rātou tirohanga tērā, engari me pēhea tāua, tātou, e hakaara anō i ngā mātāpono Māori, i te tirohanga Māori, i ngā karakia Māori, i te reo Māori, i roto i ēnei kaupapa me te kore kai i ō rātou mana. Pono. Koira te, te wero, nē? Pono. Tika tērā, āe. Me te, ā, pai ēnei kōrero ki au i te mea i roto i ngā rangi tata nei, ā, ka hui atu au ki, ā, ki ētahi tāngata, ā, e, i kakari, i, i whawhai, i pakanga, ā, mā roto i te petihana reo Māori, nē, kia, mm. ā, kia hoki nei ko te mauri ora ki tō tāua reo. Ā, te nuinga o ērā tāngata, nē, kāhore i tupu me te reo, ka mutu i te mm. wā nei, Kei reira ētahi kupu engari hari te mea... He Māori te rere. Āe, āe, e mātau pai ana ki te kōrero Māori. Engari ki te kore rātou, kua kore tāu e, e, e noho nei e, e āhei ki te tuku i te, i te whakaaro mā, mā te reo Māori, nē? Pono, ērā tāngata katoa, pātōtō haere ana i ngā kuaha, ā, i ngā whare e hia kē nei i Pōneke kia hainatia te petihana nei. Mm. Nā, ētahi tāima ka pātōtō i te kuaha, mea rawa atu kua pātōtō ko te ihu. Mm. Nē, ka kurua, kua kangaia rānei. Ā, kua kangahia, kua mm. kurua ā, e te kaikiri, e te Pākehā, ā, mō tā rātou i whai ai. Nā, ka nui taku aroha ki tēnā. Ka hau ake te, te whakaaro i roto i taku hinengaro, ā, i ahau, i a tāua, e kai ana i te kai i te pereti, me mahara tāua, nā wai tērā kai i hora, nē? Āe. Nā wai tērā kai i hora ki reira. Nā wai haere ki te māra, ngaki tarutaru, nā wai i hauhake, nā wai i whakarite. Āe, āe. Me tino mihi ki, ki, yeah, ki wā tāua mātua, ki wā tāua kaumātua anō hoki, nē? Pono, pono tērā. Ā, e hanga māharahara ana au ki ētahi i tō tāua hakareanga, nē, ka, ka wareware pea ki tēnā whakaaro, mm. ā, ki tēnā ka koha nui. Ka noho whakahīhī kē. Koia, koia, ka, ka, o, kua mau te reo i au, o, āhua pai waku whaikōrero, āhua pai waku tauparapara, āe, āe, āhua pai waku karakia, ka hau atu ki roto ki te whare, ki runga rānei ki te marae. Nā, Ka mea atu ki ngā kaumātua kua 50, 60 tau e noho ana ki te taumata. E noho taumata ana, e mahi ana i ngā mahi. Koia tēnā, ā, pai ana māku e mahi. Nō reira, ā, ko te hakatūpatoranga pea tēnei ki tō tāua hakareanga. Engari he rāina kei reira ki taku titiro. Ki te kore e hakamahi i ngā taonga kua waimarie nei tāua, tātou, he maumautanga kei reira, engari. Ka mutu ka noho ngū tonu wā tātou tikanga. Koia tēnā. Wā tātou atua. Koia tēnā. Nō reira me āta whai i tērā rārangi, nē, i waenga i te, te hūmārie me te hakaora tika nei i ngā taonga o te ao Māori. Nā, kei roto i tērā, ko, ko wā tāua, wā tātou mihi ki te, ki te reanga e kawe, e, e noho taumata ana mō ngā tau 50. Ahakoa pea ētahi o ngā marae kāre i a rātou te reo, engari ka noho tonu, ka, ka kawe tonu i ngā kaupapa, ngā hui mate ka hoki ki te kāinga, ka manaakitia e rātou. E, kei te whakatinana tonu rātou i ngā mātāpono, hoi anō kāre rātou i waimarie pea ki ēnei, ēnei taonga. Nō reira, he mea nui kia, kia kaua tō tāua whakareanga e whakahīhī, Koia. nē, e, e, Pono. e takahi rānei i te mana o, o ngā mea kua roa e mahi ana. Koia. Koia. Kua rima meneti tāua i te kēmu, nē? Āe. Me mahara hoki ki tēnā. Nō reira, āe, āta haere, ā, āta mahi i ngā mahi. Hakarongo ki te wairua o te rūma, nē? Mm. Um, kaua e riro i tō hakahīhī. Uh, koia tēnā. Uh. Wēnei kaupapa, wēnei mahi e mahi ana e, e koe, e tāua, e tātou, um, ki te whakaara anō uh, i, te, i te mana Māori, i te ahurea Māori, i te reo Māori. Nā, kei te kite, ai, arā, arā tonu ngā tāngata e kī ana, e, maumau, maumau, waita taima tērā, mm. tērā tū, tērā reo, tērā tikanga, tērā kaupapa. Uh, he aha ngā, ngā taero me kī e pā ana, uh, e pā nei ki a koe i roto i āu mahi o te ia rā, o te ia rā? Ko tētahi, ko te taiapa nui pea, uh, e, e haukoti ana i te whanaketanga o tō tāua iwi, uh, ko te kore o te hakapono. Mātua rā ko tēnā, ki au. Whakapono tātou ki a tātou? Whakapono āe, āe. ki te tangata rānei? O? Hakapono tātou ki a tātou, mātua rā, e te, te tangata ā, ki a ia anō, me tōna anō mana, me tōna anō tapu. Ā, koia pea ko tētahi āraitanga nuitanga, ā, hei turaki iho mā tāua nei i roto i ngā mahi, ā, āe, koia tētahi whakaaro kei au. Ana, ētahi atu i te mea, ā, i tēnei wā kei, ko koe tētahi o ngā kaipupuri i te mauri me kī, ngā, ngā trustees o, o Te Aupōuri, o, o tētahi o ā tāua iwi. Ana, ehara i te mea he, he tūranga iti tērā, he mahi nui hei mahi, ana, me ngā mahi ā-iwi, mōhio ana au, he uauatanga kei roto. Pono, āe, koia tēnā. Āe, ko te, kia, ko, ko ngā mahi nei, he mahi nui, ā, engari he mahi whai take, nō reira, ā, mm. me hātia te, ā, te karawhiu mai o ētahi āhuatanga ka ū tonu ki te kaupapa. Ā, me te mōhiotanga iho, ko ngā haukino, ā, hau pūkerikeri i roto i te ao. porotiki ā-iwi nei, mm. i ahu mai ērā i te ao Pākehā me wāna ritenga katoa. Mm. Ā, ka tahuri ake ngā whakaaro ki te tēnei uh, tukanga e kīa nei ko te hakataunga kleme, e mm. hakataunga tiriti, uh, kleme tiriti nei ā-iwi. Nui, he nui ngā kino uh, uh, kua ahu mai i tēnā ao, nā, e pēhi tonu nei uh, i ōku whanaunga, i ō tāua whanaunga. Ne? Mm. A hinengaro nei, a whanonga nei, a wairua nei, katoa katoa. Uh, nā, ko tōku hakareanga, e rongo tonu nei i te hua o te kaha wehewehetia a o te hakareanga o runga, nā roto anō i aua, i aua kerēme, i ērā whiriwhiri kōrero i te mea, ko te kēmu nā te Karauna i hakatakoto e mea nei, ā, ā, ko tēnā iwi, ā, me āta taunaki, ā, i ōna mana, i ōna tapu ki tēnā whenua e riro atu ai, ā, taua whenua rā ki a ia, nē. Ā, ko iwi kē atu ka mea atu, oh, nō, nō mātou tērā whenua. Nā, ka tuku te Karauna i tētahi kia pakanga ki tētahi, nē. Mm. Ka nui... Ka āta tukua kia, kia pērā, nē. Koia, koia te rautaki e hoa. Uh, uh, ko te Divide and conquer tērā mai rānō, kei te mahia tonutia i tēnei wā. Mai rānō. Nā, e rongo tonu ana i te mamae, uh, i te wehewehe, uh, i roto i au o, o Muriwhenua, o Te Hiku o te Ika, kei reira tonu ngā nawe, nē? Mm. Kei reira tonu ngā nawe, nō reira, uh, ko te uh, mahi nui, uh, mā tāua, mā tātou, ā, ko te haka kotahi, ā, me te āta hakatikatika, ā, i, ā, i ērā, ā, ā, kinotanga kua roa e puritia nei e, ā, i roto, ā, i ēnei tū haerenga. Mm. Ā, koia tēnā. Me te whakaaro, he aha, he aha rā te whāinga? He aha te toimata, he aha te, te mm. pae tawhiti i te mea, ā, kua rongo i, i, i roto i ngā tau nei, ētahi o ngā iwi e ngana ana ki te, ki te mau i ngā whenua o iwi kē, mm. ana, ka rongo i te kōrero, oh, kei, kei te whai i, i tēnei ara kia whai hua mō, mō ngā uri. Mm. Engari ko tāku e kite nei, ko te hua o, o tēnei whai he pakanga, he, he mauāhara, he, he, he tū wehewehe i waenganui i ngā iwi. Ka mutu, ētahi o ngā tangata, nō tērā iwi, nō tērā iwi anō hoki. Pono. Ngā, ngā whakapapa e rua, engari kua noho rātou ki waenganui i ēnei, ēnei tū, tū pakanga. Pono. Engari, e, e kī ana ngā tāngata, oh, e whai ana i te oranga o taku iwi. Taku iwi. Pono. Āe. Ko te, ko tāku e kite ana i roto i tērā ao, nē, ko te, te Karauna, ā, e tārewa nei i a ia ko ētahi rare, nē, mm. ko te whenua. He wā, he, he, he wāhi whenua. Wāhi whenua noa iho nei. He wāhi pūtea. He, pu, ā, he wāhi pūtea pīnati, kia pono te kōrero, he, he pīnati te rahi o, o ngā pūtea nei, engari, ā, e tārewa ana i a ia, anō nei he rare, nē. Mm. Ā, ka kite ētahi, ā, o, o, o ngā iwi i ngā rare nei, ā, i, i ngā, ā, i ngā ā, rawa nei, i ngā taonga nei, mm. nā ka wāhi haurangi, ne? Mm. Wāhi haurangi, nā ka wareware ā, ngā tikanga, ne? Ngā mātāpono Māori, mm. ka wareware, ā, ka, ā, ka rukia raini ki te taha, ne? Oh, hei aha tēnei i te mea, ā, e, hihi ana au ki te parei i tēnei kēmu, kia riro mm. mai ko ērā taonga ki au, ā, hei oranga mō tōku iwi nahe, hei mm. aha a iwi kē atu, hei aha taku whanaunga, me, mm. ā, kei, ā, kei tērā pito noa iho nei o te rori. Mm. Ā, ko te, ko te mate, he, he, kua, kua hia tau nei tēnei tukanga, ā, e hīkoi ana i tāna hīkoi. Āe. Nā, kua tino ngoto tērā whanonga, tērā tū hinengaro ki roto ki ētahi. Me... Inā rā tērā taumata uh, hanga poari nei, nē? Mm. Mm. Me, te, me te tirohanga ki tēnei mea te angitū. He aha te success? He aha te angitū? Hei tā te iwi Pākehā, hei tā te ao Pākehā, te tirohanga o tēnei ao huri, hurihuri nei, he whai hua, he whai rawa, he whai moni, arā, te taumata o te success, o te angitū. Uh, engari pēhea te angitū o te uh, kaha o ngā hononga i waenganui i a koe me ngā iwi i ō tahataha, uh, te, te oranga o, o te whakapapa, te oranga o te reo, o ngā tikanga, ta, ta, ta. Mm. Mohi ana tāua, he, he āwhina nui tō te huruhuru, mm. tō te pūtea, he āwhina nui, engari ehara tērā i te tohu kotahi o te angitū, nē? Āe, koia tēnā, āe, tautoko pau te kaha. Uh, me te tika hoki o tāu mea nei, ehara tēnei i te takahi i ngā tāngata kua. Ā, kua kohi ake nei i ērā taonga, i ērā pūtea i te He mea hua he nui. oranga. Koia, He ka oranga mutu, nui. horekau he kōwhiringa i kō atu, nē? Koia, koia tērā ko te, ko tēnei kēmu, ā, anō nei he kēmu kāri nei, engari ko ngā kāri katoa kei ngā ringaringa o te Karauna, nē? Nō reira, Āe. ko ngā iwi ka uru atu ki roto ki te kēmu, horekau he kāri i roto i ngā ringaringa, nō reira, ah, well, me whai i tētahi huarahi hei E whai oranga. kāri. Koia tēnā, āe. Hākoa kotahi kāri, rua kāri noa iho nei, oh, kei te kēmu, i te mea, he hā, he hā te kōwhiringa i kō atu i reira, e ko te noho pōhara tonu. Mm. Uh, nō reira, ka yeah, nui kei tonu a taku rātou aroha. katoa ngā, ngā kāri, ana ko rātou e whakatau ana, anei ngā ture o te kēmu. Pono. E whai kāri ai koe, me whakaritea he iwi entity. Pono. Me whakaritea he poari, me whai heamana, me whai miniti, ta ta ta, anei ngā ture. Pono. Engari pēhea wā tātou tukanga whakahaere, tukanga tatū kaupapa o mua Koia. i rerekē ai, ina, pēhea wera? Pono. Engari kāo, ki te whai, whai kāri, oh, me whai tēnei, tēnei anga, Pono. ā, e, e pai ai te tohatoha i ētahi wāhi kāri ki a koe. Pono, pono. E. Me tētahi kino, koia pea tēnei ko te kino nui katoa ki au. I roto i ēnei ā, kēmu kāri nei. Takoto iho ko te kāri hakamutunga, ka kī te Karauna ka pai ka nui tēnā, kua kapi. Eh? Kua mm. kapi te kuaha, kua ea, ki, kua ea ā, kua kīia koe he settled entity. Full and final. Uh, full and final, kaua rawa e hoki mai ki au. Ne? Ā, ko te huri ana oku whakaaro ki ngā, ā, ki ngā kupu a, a Papa Moana Jackson, ne, ki ana, ā, ko tēnei mea te Tiriti, ā, ehara i te mea hei, ā, hei, hei hakatau ake, ne? He mm. hononga ā, mō te ake ake tēnā. Ai. Ne, he hononga mō te ake ake, engari ko te, te tūhino, tūhinengaro o te Karauna, te titiro a te Karauna ki te mea nei, ā, he, he mahi hei tiki noa iho, mm. oti ana tērā ka pai, kua mm. mutu. Yeah, kaua haramai ki te pātai mai. Ai, Ai. ai me te kino. Uh, mātou o Te Aupōuri, ahakoa i tae mai ngā, uh, ētahi whenua me ētahi moni ki a mātou i roto uh, i ngā tau āhua tata nei, rongo tonu ana uh, mātou i ngā hēnga uh, o te wairua i waenga i a mātou me te Karauna. Uh, nō reira, āe, horekau noa ēnei take kia tau, e kore pea e tau, engari mm. ko te mea nui kia mau, kia ita tonu ko te hononga. Uh, e pai ai te āta wānanga, e pai ai te Koia. kōrero, te whakaea, uh, ngā, ngā mea e taea ana. Engari, mm. yeah, ma, maumahara tonu ana au, um, tērā rangatira Mark Solomon, mm. ka kite au i tētahi mea i te pouaka whakaata, i, e hia tau ki mua. Ana, i te kōrero te, te um, kaikawe kōrero ki a ia. So, why aren't you Maoris happy? Like, hei kore e ai uh, i tēnei, i ēnei pūtea settlements. Mm. Ana ka, ka āta, but pai, me kimi au i tērā kiriata, pai te whakamārama a tā Mark. Ina, ana, tēnei wāhi whenua, e hia mano eka. Ana, ko te utu i te tau 1850, he 10 tāra. Mm. Mena ka neke mai ki tēnei, tēnei rā, tērā 10 tāra, ko tōna rite he 10 miriona tāra, aha rānei. Mm. Wēnei nama e whiuwhiu noa. Mm. Engari, ai, ko tērā utu tērā, tāpiri ko ngā mahi pākihi ka taea e taua whenua, ko ngā whare ka taea e taua whenua, ko ngā kai ka taea e taua whenua, ko ngā ā, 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 aha atu. Mm. Te nui o ngā rawa ka puta i te mau i taua whenua, Kia ora. ā, mō te 150 tau, tae noa ki tēnei wā, ā, tāpiritia wērā, wērā rawa, ā, ka pēnei te nui. Ko ngā, Mm. ko ngā whakawhiwhinga ā, kerēme tiriti, he pēnei te nui. Koia. Ko tā, tā Mark, me mihi mai te iwi Pākehā, me iwi, mihi mai ngā iwi o Aotearoa ki a mātou te Māori i whakaae ki tēnei kongakonga hei whakaea i aua tāhaetanga, ā, ka kite au i tērā, ka tino ngoto tērā māramatanga. Mm. Ngā kerēme, ahakoa, oh, miriona, miriona tāra, āe, he miriona tāra, engari he piriona tāra ka whakawhiwhia ki tēnei. Koia. Ka hē ngā, ngā pēke, oh, e hia piriona tāra ka hoatu, he kongakonga noa iho, nē. Kei, kei Pono. pōhēhē tātou te iwi Māori, oh, kei te tino whai rawa. Pono. Tātou, e, ka mutu, e hia tau te kakari, te whawhai, Mm. kia whiwhi ai tērā kongakonga. Koia tēnā. Ā, koia te, ko tētahi teka nui, nē, e rere ana i, i te marea nei, ā, e, he moni nui, ā, e tae atu ana ki ngā iwi Māori. Ko tētahi, ā, ko ngā mea e whāngai ana i te teka nei, ko te ā, mainstream media, nē, Ā. i te mea, ā. Te ringa matau o te kāwanatanga. Koia tēnā, ā, ā, oroko tau ētahi moni ki tētahi iwi, nē, ka kite i ngā headlines o te wā e mea ana, oh, ā, e hia piriona, miriona kua tae ki a Ngāti Mea. Ā, nā, ko ngā, ko ngā kakī whero, ko ngā Pākehā kūare nei, ka kite i tērā nama, ā, e hoa kua āhua, ka, kua āhua tumeke rātou, oh. Ka tū ngā pihi e. Koia tēnā, āe, āe. Ā, nā, ko, ko ngā kōrero ka rere, e mea ana, ā, ā, he aha i tuku ai ngā moni ā, a te, a te tangata utu tāke mm. ā, ki ngā iwi. Ā, Ka mutu ko tāu anō ngā tangata utu tāke. Pono, ā, ā, ā. Pēnei te mea nei, kāhore te iwi e utu tāke, engari yeah, yeah. Ā, tērā moemoeā tēnā. Ā, koia tētahi raru nui. Ka mutu kāhore āe, te nuinga i te mahara ā, ki te kongakongatanga, ā, ki te ā, rua paihēnetitanga nahenei o tērā nama ā, i te katoa o ngā taonga, o ngā rawa, ā, o ngā, ā, ngā whenua, ā, o ngā pūtea ā, a te Māori kua riro i roto mm. i ngā tau, oh, tata 200 tau, ā, mm. kua hipa. Nā te mea i whai rawa ai ā, ngā, ngā iwi Pākehā i hau mai, i whai rawa ai nā te mau i te whenua. Pono, pono. Koira te take i whai rawa ai rātou. Pono. Kei wareware hoki ā, te ao. Ā, i te taenga mai, ētahi Pākehā i tae mai ki ēnei whenua, i tae pōhara mai. Mm. Horekau e aha. Ka kaha manaakihia e te Māori. E te Māori. Mō te hia tau. Anei, anei, whakakainga hia. Oi, ā, anei he whenua, anei he kai, anei he, he aha atu, he aha atu. Mm. Ā, ā, haere te wā, ā, kua runga a raro. Ā, koia, ā, inā rā i roto i ngā whenua o Tāmaki nei, mm. ā, i kaha pērā te iwi o Ngāti Whātua, te, te manaaki. Te manaaki, ā. Ā, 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 i runga anō i te kaha pakari hoki o ngā ohanga Māori i taua tāima. Mm. Nei te hia nei hua, ā, kai, ā, ko ngā wai o Horotiu, ko, i meinga nei ko Queen Street ināianei, koia tērā ko te mākete nui o te wā, nē, i, ta, mm. i, ā, i te takiwā o ngā 1800s, ā, tino nui. Ka mutu i tae ētahi tāngata puta noa i te ao ki te mākete rā, mm. ki te hokohoko. Ā, A ka mutu ko te tuku whenua nui Koia, a Ngāti Whātua. Te, koira te, te koha nui ki, ki te ao Pākehā i hau mai i taua wā. Āe. A, nā reira kua tino mana ai te, te tū o Tāmaki Makaurau a, Pono. a tāone nei. Pono. A, ki konei. Pono. Āe, E. te tāone nui katoa o te motu nei, āe, nā Ngāti Whātua. Āe. Āe. Mm. Nō reira, wēnei, wēnei āhuatanga katoa e, e, you know, e tiro korotaha ana mai ana, you know, ngā, ngā tāngata me te whakaaro, e, wēnei Maoris e kore e koa i, i te nui o te pūtea kua hoatu, engari kāre i te tino mārama, nē. Pono. Kāre hoki, ki tāku e kite nei, kāre hoki tātou te iwi Māori whānui nei, mm. i te tino mārama. Tautoko. Ā, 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 me te mea hoki, ā, koia pea, anō ki au, ko te nuinga o ngā Māori ko te puku e mea ana, oh, kei te, kei te hē tētahi mea, re? Engari, horekau noa kia whai kupu hei kākahu i tērā whakaaro. Mm. Ā, nō reira, āe, koia pea ko tētahi tino whāinga ā, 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 āku, ā mātou ko ōku tuākana kia, ā, kia hanga kia hakakaha i ō tāua whanaunga mm. uh, ki ētahi rerenga kupu. Ētahi uh, meka. Pono, ā, meka, yeah. nama, whika, uh, kia kaua e tino maroke, engari kia mārama, ne? Mm. Kia mārama, ana, kia, oh, ka pai, kua whai, uh, wa, kua hanga tika kē atu te tuara i te mea kua, ma, kua mahara. Ā, e he ana tēnei, i te He mea. aha te take? Yeah, Ā, anei te take. I te mea, mm. anei, anei, anei. Ētahi mm. rārangi kōrero, ā, hei, ā, hei tiaki i te tangata, nē? Mm. Ā. Hei whakakaha hoki i te mea e, he tokomaha tonu i roto i ngā tau, mm. ka tū ki te porotū, ā, ki te porotēhi, ki te, ki te tohe, engari kāre pea i te mōhio i te katoa o ngā, ngā meka nei, Pono. e whakapakaria, e, e whai tuara ai te, te tū, nē. Nō reira, wēnei āhuatanga he, he āwhina nui tae, tae rawa ki tērā kei te whakaaro au ki te um, pūrongo mm. te paparahi o te, o te raki. Kia ora. E mea ana, kīhai tātou ngā iwi Māori i tuku i te rangatiratanga, i te hainatanga o te Tiriti. He mea nui tērā i te mea, e, mō ngā tau e hia kua hipa, i te whakaaro te tangata, oh, i haina ngā rangatira ka tuku i te, you know, ehara i te mea i te, i te pōhēhē engari koirā te, kāre au te, koirā te tūāpapa, koirā te premise mm. i whāia e te kāwanatanga mō āna mahi katoa. Koia. Ngā pākihi katoa, aha rānei. Mm. Nō reira, tērā mea, he mea nui mm. kia whakamaumahara tātou, you know, kei te kite au i tō, tō hāte, never ceded. Kīhai i tuku uh, i tō tātou mana i tērā hainatanga o te tiriti. Nō reira, ka pēhea tātou e whakatinana i tērā mana ināianei, nē? Kia ora. Koia tēnā. Ā, ā, i ahau e, e turaua mai ana i te rā nei, i te kaute au i ngā nama mō taua rīpoata, nē, puta mai i te tau 14, nō reira, kua tata 10 tau tērā rīpoata, ā, e, ā, e ora ana. Mm. Ā, nā, ki te āta whai whakaaro au pēnā kua, ā, kua ngoto te kōrero i roto i te rīpoata rā, tō tātou pono i roto i te rīpoata rā ki roto ki te hinengaro o te iwi Māori, māku e kī atu, horekau noa. Ā, nā, ka, ka nui tonu taku mihi ki ngā tāngata, ki ngā reo, ki ō tāua tūpuna mātua, ā, i whai wāhi ki roto ki ngā kōrero o te rīpoata rā me ngā ringaringa katoa, ā, i oti ai ia. Ā, mm. Te hiarau whārangi, nē, tēnei rīpoata e āta wetewete ana i ngā hītori, i ngā whakapapa, i ngā kōrero, ā, me te hirahira. E ao te rīpoata nei. Ka nui te rangatira o te hakatakoto o te kupu, ā, kia tōia ai ko, ā, ngā whakaaro o te tangata ki te ao mārama, ki te pono e mea ana ngā tūpuna i tāmoko i te Tiriti o Waitangi, ā, i te tau 1840, kīhai i tuku i te rangatiratanga ki te Kuini. Ka nui te pai o tēnā. Engari, ki te kore te, te mauri o ngā kōrero nei e uru ki roto ki te iwi, Ki tēnā, ki tēnā, ki tēnā o tātou, nē. Me, Koia tēnā. Ka pēhea ia tangata, ka pēhea tātou e whakatinana i wērā kōrero, nē? Koia tēnā. Ka hanga moumou te, te rīpoata rangatira nei. Koinā te whai i roto i te kaupapa Never Ceded nei, kīhai i tuku te rangatiratanga. Anō ki a mātou, e kawe nei i te kaupapa nei, ko te, ko te whakaaro nei, ko te kaupapa nei, mātua rā he tū hinengaro. Ne? Mm. Hanga, ko te Pākehā pea ka kī he mindset. Mindset, uh. Koia, he, he, he whanonga, ne? he waiaro, mm. uh, he, he āhua nekeneke i te ao. Ne? Mm. Uh, hei, hei ārahi i te tangata, i te mea mātua rā me timata ki roto. Um, anō ki a mātou, kei roto, a, e hoki ana ki ngā kōrero i roto i a tāua, uh, i te whanaunga, um, he atua kei roto, ne? Mm. He atua kei roto, he ariki kei roto, he rangatira kei roto. Engari, uh, kua moe pea tēnei rangatira i roto i tēnā, i tēnā o tātou. Mm, oh, kua, kua rongo i te aupēhi. Koia tēnā. Uh, kua, yeah. āta, au, kua āta pēhia. Koia tēnā, kua mm. āta hakamoea mm. uh, e ngā aupēhitanga o te wā. Kua roa e moe nei. Nā, ko tā mātou e whai nei, uh, ko te haka oho ake i te rā rangatira i roto i a tātou katoa, mm. uh, kia puta ia ki te whai ao, ki te ao mārama. Uh, me whāngai mātua rā ki, ki te hakapono, ā, nā, me āta kākahu hoki te whakaaro nei ki te kupu, nē? Mm. Mea nui te kupu ā, ki a mātou, kia āta kī, ka tōaitia te kōrero, ka tōaitia te kōrero, ā, he rangatira ahau, tātou, ki ēnei whenua. Nē? Mm. Kīhai i riro taku mana. Kīhai i tuku. Ā, horekau noa kia riro, e kore nei e riro. Nē, tērā tū hinengaro, kia hīkoi pērā tāua i te ao nei, nē? Mm. I roto Ana, i ngā mahi katoa. Ehara i te hīkoi whakahīhī no. pērā, engari he, Māori. he kaha kai roto, nē? Koia, ā. He, he, he mōhio ki a koe anō, he mōhio ki tō mana, ki tō tapu, ki ō tūpuna. Koia. Ā, heke mai ki a koe, ā, haere ake nei anō hoki, nē? Ā, jā, ērā, ērā tū whanonga katoa. Ā, ehara i te, te āhuatanga hakahīhī, engari he, he māia, he pakari. Me kaua hoki tātou e wehi ki tō tātou rangatiratanga, ki tō tātou māia, nē. Kei whakaiti anō tātou i a tātou, nē. Āe, āe, kua, i reira kua āhua, kua ō te māka te hakaiti, nē. Me hakahīhī āhua Māori nei. I te mea, ko te, ko te tauaro, huri ana ngā whakaaro ki ngā kōrero a, a tō tāua tupuna, a Te Atua Wera, nē. Ka kōrero ia mō te Tiriti o Waitangi. Hei ko tāna, ko te Tiriti o Waitangi, ka huri hei pūngāwerewere. Pūngāwerewere ngoto i ngā kiko, kiko katoa o te Māori, i te tinana o te Māori, i ōna toto, i ōna whakaaro, i ōna roro, ā, ēnei mea katoa ka ngotohia mai e te pūngāwerewere. I te mutunga iho, ā, me he tarakihi, nē? Me he tarakihi kua whai tinana hou, ā, he anga ā, kau noa te ah. mutunga iho. Mm. Ne? Ā, koia tēnā ko, ki taku kite, ko ētahi o tātou kua āhua pērā, ne? Mm. Ko te anga kau noa, kua, ā, kua ngaro katoa te, te kikokiko Māori, te wairua Māori. Te whakaaro Māori. Koia tēnā. Ā, nō reira, ā, me, Ā, koia tēnā ko te mutunga iho, ki te kore tātou e hakapono ki a tātou anō. Mā te hakaoho i te rangatira nei i roto i a tāua, kua kikokiko Māori, tinana Māori, kua Māori te tū. Whanonga Māori. Ērā mea katoa. Nā, ā, ka, ā, Ka huri kē ko te Tiriti kaua hei pūngāwerewere engari hei oranga mō tāua. Well, he arahanga, nē. Koia, koia. Hono i tētahi iwi ki tētahi iwi, ā, kia, kia, kia tika tā tātou hīkoi i tērā arahanga, ā, nā, koira te ara hakamua mā tātou, nē. Koia tēnā. Āe, me te, ko te rerenga hakamutunga o te poropititanga nei a Te Atua Wera, hanga, ā, Kāore pea tērā e, tēnei wāhanga e kaha kōrerohia ana, engari hei ko tāna i kī ai, nā, ka, ka oti uh, i te pūngāwerewere nei tēnei mahi, engari he 200 tau ka hipa, ka ara ake ko te pono ki te hakatikatika i ngā mea katoa. Mm. Ne? Kia ora. Nō reira, ko, ko tērā pono, ne? te hakapono i roto i a tāua, ko te rangatira nei, ka oho ake, nā, ki te hakaora i a tātou i te iwi Māori. Ka puta ki te ao mārama. Koia. Tae te wā. Kei tērā 200 tautanga tāua, ne? Ā, nō reira. Me ngā mahi nui kua mahi e ngā reanga i mua i a tātou. Pono. Ā, kia tae tātou ki konei. Me te mea hoki kei te whakaaro ki te reanga o ngā tamariki o ngā mokopuna e haere ake nei. Kia ora. I rongo i tētahi kōrero, um, ne, actually, nā, nā Stan, nā Stan Walker i kōrero ki ētahi o ngā tauira i a mātou e mahi tahi ana ki tētahi kura. Ana, ko tō mātou tuanui, ko tō koutou tūāpapa. Kia ora. Ā, kai, ka tino mau tērā whakaaro ki au, ā, kua pērā wā tātou mātua, mm. you know, wā, wā, wā tāua mātua kāre pea i tupu ki te reo Māori, engari i hiki i te, te taumata, te tuanui, ana, kia tīmata tāua ki te reo Māori, ana, wā tāua tamariki haere ake nei, mokopuna, ka ka rewa ki, ki taumata kē atu. Kia ora. Ki tua o tā tāua e āhei nei, nē? Kia ora. Koira te, te whāinga. Āe, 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 ātaahua tēnā, ā, tēnā tū whakaaro, nē? Mm. Ā, āe, ā, ki taku titiro, ko tātou, well, mā tātou te whenua me ngā maunga teitei e hīkoi, nē? Mm. Nā, mā ngā tamariki me ngā mokopuna, ā, ngā whetū me te rangi. Ngā whetū, ka pai. Mm. Nā, kia hoki anō ki tēnei mea, uh, te whakahīhī, mm. te whakahīhī Māori, uh, te whakahīhī. He mea nui kei te kite au i roto i tō tāua ao Māori. He rerekē te whakahīhī Māori, tū ana i tō mana, i tō tapu, i, i, i ō whenua, tērā i te whakahīhī, oh, titiro mai, titiro mai, he rangatira ahau, he tohunga ahau, aha rānei, aha rānei. Engari, ana, ka, ka whakaaro ki te, ki te tauaro, ki te whakaiti, ka whakaaro au ki ngā tino tauira, ko Papa Hēmi Titan tētahi tino tauira o te whakaiti. Rangatira, engari whakaiti. Engari kei te kite au, uh, kei te whakaaro au ki ngā, ki ngā tikanga o mua, eh, mm. me mihia te tangata. Kaua me mihi a te tangata, me mihi i te tangata, mm. mihia rānei te tangata. Um, I a ia e ora ana, kaua e tatari rawa kia, kia mate rawa te tangata, ā, kātahi koe ka huri ki te mihi ki a ia. Um, kai te whakaaro tērā, tērā kōrero mō te kūmara, e kore te kūmara e kōrero mō tōna ake māngaro, mō mm. tōna ake reka. Āe, tika ana, ehara i te mea me haere, haerere haere au me te kī, oh, he rangatira au, ta, ta, ta. Engari, Ki au nei me kaha ake tā tātou whakanui, whakamihi i wā tātou hoa, i wā tātou whanaunga. He aha ō whakaaro mō tēnei mea, te whakahīhī? I te mea, he, kei te tū i te rārangi, nē? Mm. Kei taka ki tētahi taha, kei taka ki tētahi taha raini. Uh, kia ora. Uh, huri ana ōku uh, whakaaro ki tētahi kīnga mai a, um, a tō mātou māmā uh, ki a mātou. Uh, hei ko tāna, ā, kāhore au te mōhio nā wai te kōrero ki a ia, engari nā tētahi o wana ā, tino kaiārahi i roto i ngā tau. E mea nei te kōrero, ā, kaua e hakahīhī, ehara i te mea he pērā rawa tō pai. Nē? Mm. Nō reira, kei roto pea i te hakahīhī i, i ētahi wā, ā, te hakaiti i ētahi wā, ko tētahi hakahīhī. Mm. Nē, nō reira, me, koia pea ko tētahi whakaarotanga. Ka mutu ki au, He wā tōna ko te hakahīhī nei, he disservice, ne? Kei mm. te... Uh, ka heke tō mana i tō whakahīhī. Koia, koia. Ka heke tō āheinga ki te mahi ētahi mahi nā tō whakahīhī ka tirohia te tangata. E. Pono, pono. Ka mutu e takahi ana koe i a koe me te mana o tūpuna, me te mana o ngā tāngata, nā rātou koe uh, i rangatira ai. Ne? Mm. Uh, nō reira, ko te mihi ki te whakaaro Māori, tino Māori nei ki te mea nei, ki te mihi ahau ki aku tūpuna, e mihi ana ahau ki ahau, e mihi, ki te mihi ahau ki ahau, e mihi ana au ki ōku tūpuna, ne? I te mea, mm. uh, ko hau ko rātou, ko rātou ko hau. Uh, nō reira, ko te, Me te mea hoki, he kaha te Māori ki te haka mīharo ki ōna tūpuna, ne? Ah. He tino pērā tāua. Ah. I roto i ngā hui katoa, oh, ngā tūpuna, ah, puna, yeah, tahi nei tāua ka kōrero. Tika. Ah, yeah, taihoa ngā kōrero mō Hongi. Oi ah. anō. Ah, yeah, koe, he pērā te Māori, ne? Anō nei he superhero ngā tūpuna. Ah. Ētahi ka, oh, man, tūpuna, ah, yeah, tino, oh, Waru pūtū te rahi, tino mārohirohi, kaha ki te pakanga, ā, ka mate te iwi i a ia, nē, ā, kāhore ia i hinga i te pakanga kotahi, ērā kōrero katoa. Ka pai, ka nui taku aroha ki tēnā. Ā, nā, e hakapono ana tātou, ko ō tātou tūpuna katoa he tuahangata, nē? Me pērā ka tika. Engari, e hoa, tāua i heke iho i a rātou. Nō reira, ā, he tuahangata hoki tāua. Ā, nō reira, me pērā. He āheinga kei roto i a tāua. Ko tērā mana, e, Kei a tāua, heke iho, boom, anei, kei te whatumanawa e mau ana, mm. e ita ana, nō reira, uh, hei mihi ki a rātou, me kaua tātou uh, e kaua āta... e koropiko ai. Ah, kaua e koropiko, kaua e, e, uh, e āta uh, pēhi uh, i tō rangatiratanga i roto i a koe anō, kaua e huna, kaua e huna i tō rangatiratanga, tukua ki te ao mārama, ne, me, me tū tō kauae ki runga, mm. uh, kia me, me puta tō poho ki waho, mm. uh, hei mihi uh, ki ō tūpuna. Uh, me, āt, me āta huri pea te titiro, ne? Kāhore koe i te mihi ki a koe tangata takitahi nei, engari hakamana ana koe i ō tūpuna. Uh, koia pea ko tētahi uh, uh, koha ki tēnei uh, tū wānanga a tāua. Mm. Ka mutu mā o mahi ka kitea, nē. Koia. Engari, ia, kei te whakaaro au, he, he nui tonu ngā wā, eh, tāua, ka tae atu ki tētahi kaupapa, tātou ko, ko a tāua hoa, oh, mā wai ngā kōrero, oh, nā, kei te pai, tuakana, ah, nā, māu, e, e, tuakana, māu, māu, tuakana. Yeah. He karo kei roto i tērā whakaiti. Ai, oh, ai. Ehara i te mea me tū, me te kī, ai, ko au, māku. Hoi anō, Nā runga i te tika, oh, ka pai, ko koe te, te tangata tika i tēnei wā. Nā, mēnā kua tonoa, e tū. Koia. Uh, ētahi wā kei te, kei te rongo au he, he, he māminga kei roto i tērā whakaiti. You know, he karo rānei, i runga i te karo mahi i te, i te aha rānei. Āe. Nō reira, koira tāku e āta whāwhā nei. Mm. Uh, i te mea, wēnei āhuatanga ka, ka kaha kitea, Engari, me pēhea tātou e, e tuku kia tū rangatira ai tātou uh, i roto i ngā mahi katoa. Kei te whakaaro au ki te tō poppy. Mm. You know, tērā, oh, nā, nā, oh, nā, kei te pai, kei te pai. Ka puta i te tō poppy, mena ka tū koe, kua topea tō ō waewae, ō rekereke, ana, ka hinga koe. Engari me pēhea tātou e tā, tautoko i a tātou anō, kia tū rangatira tētahi, ka pai. Kei tō tuara, bei. Mm. E, tautoko ana i, au i a koe, pau te kaha. Mm. Me pēhea e, ko taku hiahia kia, uh, kia panoni, kia, kia rerekē tērā ahurea mm. uh, i waenganui a tātou, kia kaua tātou, uh, limited anō, kia kaua tātou e herea. ki, ki taua whakaaro tōpopi. Mm. Um, he, he whakaiti anō te whakaiti, mm. ka pai, me mau tonu ki tērā, mm. engari kia kaua tātou e tope anō i o tāua, i, i o tātou ake rekereke, nē? Āe, ā, ka tautoko, ā, ka nui taku tautoko i tēnā kōrero. Me huri pea te titiro, nē, ki, ki ngā mahi nei, ki te, ki te whaikōrero, ki te mihimihi, ki te karakia, ēnei mahi katoa. Me puta ā, ō tātou whakaaro ki waho i a tātou anō. Me mutu i te whakaaro ki te tū koe ki te whaikōrero he tangata whakahīhī koe. Mm. Me huri kē ngā whakaaro ki te tapu o ngā mahi. Mm. I te mea he tapu, ēnei mahi katoa, te whaikōrero, te karanga, te karakia, uh, te mihimihi, uh, ēnei mahi he tapu nō tua whakarere kei roto. Mm. Nō reira, me kawe rangatira nei ngā mahi e tētahi. Ki te tae tērā karanga ki a koe, kaua e karo. Mm. Kaua e karo i te mea, e hoa, ka karo koe i te tapu o ngā mahi, i te mana mm. o tūpuna nā rātou ēnei mahi i mm. hakarite hei ārahi i te tangata i te ao mārama. Ne? Mm. Ki te mahara tātou katoa ki te hirahira o ēnei mahi, nā, ka eke ko tērā ki runga, ā, ka hinga, ka, ka heke nei ko ngā, ā, ngā whakaaro ki te whakahīhī ki raro, nē? Mm. Ka, ka mātāmuri kē ko ēnā whakaaro, ā, mātāmua, āe, ko te... Ko te kaupapa. Ko te kaupapa, koia. Mātāmua ko te kaupapa, koirā, koirā tāku e whai nei, mm. ā, i roto i ngā mahi katoa. Mātāmua ko te kaupapa, mm. ā, hoki ana ngā mahara ki tētahi o aku um, ringatohu i te ao whakaari, te kohe tūhaka, ko tāna, serve the work. He mātāmua ko te kaupapa. Kau e whakaaro ki tō whakahīhī, mm. whakaaro ki te kaupapa. Kia ora. Uh, okea te kaupapa, kawea te kaupapa, hikina te kaupapa. Uh, nō reira, kei te whakaaro pērā, um, me, te, me te maumahara hoki, ehara i te mea, ia tangata ka kōrero Māori, me whai kōrero. Mm. Ia wahine, he, he, reo, he reo tōna, me karanga. Kia ora. Oh, i te wā o ngā tūpuna, ehara i te mea ko ia tangata ka tū ki te whaikōrero. Mm. Arā ētahi tangata i āta tohua mō tērā mahi, ēnei mō te karakia, ēnei mō te karanga, ēnei mō te waiata, ēnei mō te, mō te tao kai, ēnei mō te, mō te tao manu, ēnei mō te hīka, he mahi anō tō tēnā, tō tēnā, ehara i te mea me kawe tātou i ngā mahi katoa mm. o te ao. Hoi anō, me mau tonu ki tērā āhuatanga me tū pakari, ana, oke te kaupapa, kawea te kaupapa, nē. Koia, āe, āe, me noho atua, nē, te kaupapa. Atua kē atu i a, i a tāua i te tangata. Ā, koia. Nā, i kōrerohia tō koutou whaea i roto i wā tāua kōrero, ana, tērā, tērā hautipua o, o Te Tai Tokerau, tō tātou whaea. Ana, kua, kua uru ia ki roto i ngā mahi pōti, i roto, i roto i ngā mahi um, aru kia tū hei, hei māngai uh, mō Te Tai Tokerau, mō te Pāti Māori. Ana, kua kite, uh, kua kite i a koutou uh, ngā, ngā mahanga, kua tino tū taituarā ki a māmā, uh, kua tino tū ki te kawe i ēnei kaupapa kia kite ai tō tāua iwi Māori i te hirahiratanga, i te hiranga nui o te whai i tēnei. Nā, he tokomaha o tātou, um, te iwi Māori, kāre i te whakaae ki te kāwanatanga, kāre i te whakaae, e, kore au e pōti, uh, he rangatira kē au i roto i tōku ao, kore au e pōti. Engari, tēnā whakamāramahia, he aha, he aha i whai take ai tēnei ara e whāia nei e koutou? Mm. He aha i, he aha i hira, hirahira nui ki a koe? Uh, pai tēnā. Uh, ko te, uh, koia tēnā ko te kōrero kua tae mai uh, ki a mātou, i a mātou e, uh, e kauhau ana i te rongopai i runga i ngā tiriti o, o tō tāua rohe nei, uh, ki roto o Te Hiku, uh, i Tāmaki nei, uh, tēnei rohe pōti e, e meinga nei ko Te Taitokerau. Ko te kōrero e mea ana, oh, oh sorry cuz, kāhore au mō te pōti, uh, i te mea uh, he sovereign ahau, ne? Mm. Nā, ka pai tērā whakaaro, Āe. engari. Engari, āe, āe. Tahi nei tāua ka kōrero mō te, te rīpoata, ā, mō te paparahi o te raki me te, te kōrero e mea ana, āe, ka, nō tātou te mana o tēnā whenua. Ka nui te pono o tēnā kōrero. Mm. Ā, koia tērā ko tō tātou pono. Ā, e ita tonu nei tō tātou rangatiratanga ki ngā whenua nei. Ka pai. Nō reira, e, e hāwhe tautoko ana ahau i tēnei. kōrero a o tāua whanaunga. Engari, ā, ko taku hakahokitanga kōrero ki tēnā, ā, ki tēnā kīkī mai, ka āta pātai au ki, ā, ki, ā, ki te tangata nei, Kei te rongo rānei koe i tō rangatiratanga? I a tāua, tātou e huri haere ana, ā, i ō tātou whenua, i tō tātou ao, kei te, kei te rongo rānei i te rangatiratanga, i te mea, ki te huri ahau ki roto i, a, i ahau anō, ki te ui, uiui i tērā pātai, ahau ka kī, no, kāhore ahau i te rongo. Ka kite au i te hia nei mokopuna Māori e kawhakina atu nei e tēnei uh, ringaringa uh, o te kāwana, e meinga nei, āe, e meinga nei uh, ko te oranga tamari, tamariki, engari māku e kī ko te mate, matenga tamariki tēnā. Nā, ka kite hoki au i, uh, i te hia nei whanaunga, uh, tāne mai, wahi, wahine mai, e riro atu nei ki roto ki ngā whare herehere. Mm. Uh, kite ana au i, i te pōharatanga, i te kore i taea, uh, te hoko kai, ne, i te kaha kake o ngā utu, ā, te whāngai i te waka ki te penehīni. Ērā kino katoa e pā nui nei, ā, pā kaha nei, ā, ki tō tāua iwi, o, e hoa, horo kē taku āta hakatau, no, mm. kāhore ahau i te rongo i, i tēnei rangatiratanga. Ā, nō reira, he aha rā te, kei hea rā te huarahi. Anō ki au ko te mea tata, ā, tata ki te ihu, tata ki te rae, tata ki ngā ringa i te wā nei, ko te pōti. Mm. Ā, koia tērā ko te huarahi nui. Hakoa taku uh, rikarika ki tēnei pūnaha nui. Yeah, o te kāwanatanga. Ā, ā, e tū yeah. nei, uh, uh, e tū nei horekau ana tūāpapa tika nei, ne? Uh, tū nei hātia nōku te mana o tēnei whenua, uh, me pono te kōrero, kāhore ia i te neke. I roto i ngā, I tēnei i ngā rangi tata nei. Ah, ah, ah. Huarahi roa, kēmu roa kia neke, mm. uh, uh, kia hinga ki raro. Uh, nō reira, me play tātou i te kēmu, ā, kia tae rā anō ki te wā e taea ai te kēmu te huri. Koia tēnā ko te, ko tāku, nā, ko te pōti tētahi, ā, mana nui ki roto ki tēnā, ki tēnei ritenga ā tātou, nē, kia whai reo, kia whai kanohi, kia whai ā, hinengaro Māori ki roto ki tēnei pūnaha, ā, hei ā, tohe, e, hei mm. tohe i ngā kaupapa mō te oranga ā, o te iwi. Mm. Me te mea hoki, pē, pēhea tērā whakaaro ka kōrero te tangata, eh, kotahi noa iho taku pōti. Mm. He aha te hua o tērā? Ai. Ā, ko te, ko te mea kē, ko, ā, kia mahara ki te, ki tēnei mea te critical mass, ne, te, mm. te tokorahi, ki te eke te, te tokorahi uh, o te Māori e hakapono ana ki a ia anō, uh, ki, ki ōna tāngata Māori hei māngai mōna, ka, ta, ka huri ko tērā kotahi uh, pōti ki te uh, hia rau pōti, ne? Mm. Reira me, me hanga, me, me whakaaro Māori, ne? Mm. Me whakaaro iwi. Ki te kotahi te kākaho, ka whati, ki te kāpui ia, kore e whati. Ko tētahi mate, ka mutu anō ki au, koia ēnei ko ngā ritenga kua āta, uh, kua āta hakaritea mai i te Karauna hei, hei turaki i te Māori ki raro. Mm. Ko tētahi mate, ko te, uh, ko te kore uh, i āta whāngaihia ā, ko ngā kōrero nei ki roto ki ngā kura, nē, mō te Yeah, pōtitanga. Kia kore ngā tangata e mōhio, e mārama, nē. Ā, i te mea ki te mārama, oh, oh, ka, ka Kei oho te iwi. Ā, pono. Ā. Koia tēnā, ā, ka mutu ko ngā, ko te poto o te wā, nē, koinei huringa o te, o te pōtitanga he toru tau, ka, ka nui te poto, ne, o tērā toru tau, ka mutu, uh, ko te kēmu nei, ne, ka, um, ka he tai timu, he tai pari, ai, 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 ka, um, ka, ka huri, ka haramai haere, ne, ētahi o ngā, pērā mm. te kawa o te, uh, te huringa o ngā kāwanatanga. Uh, nā, ka, nā ko nā, kua tirohanga poto tātou katoa. Ne? Mm. Kua Kāre i te poto. tiro ki te pae tawhiti. Pono. Pono. Mm. Kāhore i te play i te kēmu roa, kāhore i te āta rautaki mō ngā, mō te rautau kei te aroaro. Ne? Kua riro katoa ngā, kua mau katoa ngā whakaaro ki te 3 tau kei te aroaro. Nā, ka kaha riro te tangata i ngā kōrero mō te rongonui noa o te tangata, nē? Ai, Ko te popularity contest tēnei, nē? Yeah. Ka kaha riro. Te, kāre i te tino mārama te marea Pono. ki ngā policies, ki ngā, ki ngā tukanga, nē? Ai, ai. Kua, kua whakatauria e, e ia rōpū, nē? Koia tēnā. Nā, ki te āta whaka, whai whakaaro au ki, uh, ki tā tātou kaupapa nei, ki te Pāti Māori, e tino whaihua ai wāna mahi katoa, ā, anō ki au, ko te ū, me, me hanga whai whakaaro Māori nei ki a ia me te tautoko i a ia, kia ū tonu te tautoko hākoa ngā piki me ngā heke o te wā. Mm. Kia, kia, kia ū, kia pupuri tonu, kia pupuri tonu, ā, hākoa te rongo o ētahi tairo i roto i ngā, i te toru tau, ono tau, e pai ana, i te mea hei ā 100 tau, e hoa, kua tino uh, tawhiti te haere. Ne? Mm. Kua tino teitei te pikinga. Uh, engari, ko ēnei huringa katoa i te ao pōti, e raweke ana i, ngā, i o tāua whakaaro, kia kaua e pērā te titiro. Ne? Mm. Uh, ko te katoa o ngā ture, ture o te kēmu e mea ana, kia noho te mana ki, ki wēnei tokoiti, engari, Koia tēnā. Koutou, uh, hono kia, kia oho ake tā tāua iwi Māori, ka Pono. kite, mena ka, mena ka pōti te katoa o te iwi Māori, uh, yeah. i nā te nui o te rerekē o te whare paremata, nē? Pono. Te rerekē o ngā tūru, e hia, e hia tūru ka whāia, nē? Tika tēnā. Mm. Engari, āe, koia hoki tēnā ko te korenga i āta, uh, i āta whāngai ngā kōrero nei ki, ki a tātou i roto i te kura. Nā, ko, koia tētahi whāinga i te mea, ko ngā campaigns a te Māori nei, a te Pāti Māori nei, ka nui te rerekē me te mm. pakeke noa atu i ngā mea a Nāhinara, a Reipa. Te take, e toru pea ngā taiapa nui hei peke. Ā, te taiapa tuatahi, ko te pūtea. Me āta rautaki kia kohia mai he pūtea e, e nawhi ai ngā moni hei whāngai i, i te waka ki te penehīni kia huri haere i te motu. Yeah. Ā, hātia te, te kaha nui o ngā roherohenga, horekau he moni He rohe āwhina. Māori. Ā, yeah. Tēnei rawa te nui, nē. Pono. Kia rohe Pākehā, ei, ro, rohe ngā auraki. Pono. Ā, Tāmaki, o, te pokapū, te pokapū o Tāmaki, engari mō te, mō te tūru Māori mai Tāmaki ki Te Rerenga Wairua. Koia tēnā. Āe, tō tāua rohe, kia taraiwa i tētahi pito ki tētahi pito, hanga, oh, 80 hāora pea tērā roa, yeah. raina tōtika, tōtika nei, kia puta ki ngā tahataha, oh, e hoa, he hāora atu anō kei reira. Mm. Ētahi o ngā rohenga pōti i Tāmaki nei, Pākehā nei, e hoa, ka taea te oma i tētahi taha ki tētahi taha. Mm. Hātia te kaha rerekē o tēnā, ā, horekau he moni āwhina i tēnā, um, oh, i a mātou i roto i tēnā, nō reira, ka tahi, ka rua, āe, ko te, te ako i ō tāua whanaunga ki te hirahira o te pōtitanga, ne? Mm. Kia tahuri mai. He take. Pono. He whaihua. Pono, me te āta akiaki i ō tāua whanaunga, oh, cuz, me rēhita koe. Mm. Oh, okay, me pēhea te rēhita? Oh, me haere ki tēnei pae tukutuku, mahi tēnei mahi, oh, mm. ka pai. Nā, he, he nui ērā tepe, horekau noa kia tae ki te kōrero me pōti koe mō mō māmā. Yeah, yeah, yeah. Koia tēnā, reira, oh, e, e, e rongo ana au, mātou i tērā pakeke i te wā nei. Mm. Uh, uh, ka nui te, te rikarika, engari koia tērā ko te kēmu, ne? Me, me ū. Ka mutu i kite i tērā āhuatanga i roto i ngā tūru kaunihera o Te Tai Tokerau. Mā tāua hoa, hei, ana, ko tēnei te wā tuatahi kua kite te iwi Māori, hei, ka whai reo tātou i roto i tēnei āhuatanga o te kaunihera. Kia ora. Ana, ka kite kua tū ēnei kanohi Māori, ā, ā, ina, huri noa i te motu i tū ngā, ngā Māori ki, ki ngā tūranga o, o te kaunihera, o te um, community board, wērā, wērā tū āhuatanga. Engari he tuatahitanga tērā, nē? Mm. Ki ōku whakaaro, e, e hia rautau, kāre tātou i te āta pōti mō ngā tūru kaunihera. Mm. Engari he hiranga nui, he pānga nui ki tō tāua ia rā, ia rā, nē? Koia. Koia tēnā, āe, me taku, kia pono i wāhi oho au i te ekenga o Moko, nē, ki te... Uh, ki te kahikatanga, e? Āe, āe, ki te, mm. ki te tūranga e tū nei ia. Um, engari, me nui hoki taku mihi. Mm. Um, I te mea, koia i pakanga ki tētahi tūranga, ko te Māori me te Pākehā e pōti ana, nē? Āe. Uh, nō reira, uh, he ekenga nui tēnā. Uh, Ka mutu ko te, tērā taumata o te kaunihera, porotiki ā-kaunihera nei, oh, e, ka, ka nui te iti o ngā tāngata, uh, inā rā te Māori, mm. uh, ka tahuri ake uh, ngā whakaaro ki reira. Uh, nō reira, e tino ekenga māku hoki e, e, e titiro he, he tohu pai, uh, mm. inā rā uh, i roto i tō tāua rohe, uh, nā, e tupu ana te, uh, te whai whakaaro uh, ki, ki ēnei tū kaupapa. Me te whakapono ki tāku nei kite. Mm. Te whakapono ki a tātou anō, ka taea e tātou ēnei tau, taumata te eke. Mm. Um, ko te mea nui ināianei, ko te whakaatu, anei ngā hua o te noho a moko hei, hei kāhika o, o uh, Pene Tauī, o Tāmati mā, o Matua Babe mā, o Whaea Hilda mā ki ēnei tūranga, anei te hua. Nō reira, kia kaha te pōti a tērā atu tau. Mm. Pai tata, kia riro i a, i a Māmā, i a Whaea Maria Mino te, te tūranga o Te Tai Tokerau. Ai, koia, te whaea. Okea. Uh, engari, he aha te, he aha te pae tawhiti? Uh, e, e, e tautoko, uh, e tautoko nui nei mātou uh, i te kaupapa nei. Uh, nō reira, hātia ka, ka whai wāhi ki roto ki ngā, ngā tū kōkiritanga. I te wā nei, um, e piri ana ki te, tā, ki te taumata executive nei, uh, nō reira, uh, te, te whāinga ka mau, te, ka kapi te tūranga uh, i a mātou i te tau nei, nā, ka, uh, ka, ka ū, ne, i roto i ngā tau, ka ū, kia ū tonu ko, uh, ko te mana uh, Māori ki roto ki tō tāua rohe, mm. uh, hei reo, mana Māori, uh, motuhake nei, tūturu nei, uh, ki mm. roto ki tērā whare pāremata. Mm, me te motuhaketanga o tērā tū, ne? Mm. E, ka nui aku mihi ki ōku hoa, e, ki o tāua hoa i roto i ngā pāti mm. rerekē, Ai. engari kei te kite he motuhake te tū a, a Rāwiri, a, a Whaea Debbie, mm. a, i roto i te whare he tū, a, kua tino hora, mm. horapa tērā kupu unapologetic ināianei nei. Koia. Tū i tō rangatiratanga. Mm. Ka reo i te piko ki a wai ake, ki a wai ake, mm. engari kua kite i, te, i tērā momo tū, me te whai hua hoki o tērā momo tū, nē? Koia. Koia, koia hoki au e kaha tautoko nei i te kaupapa nei i te Pāti Māori. Kotahi anō aronga, mm. ko te iwi Māori, ne? Ko te mm. oranga o te iwi Māori. Uh, horekau he, oh, me, me pēnei te kōrero o tāua whanaunga i, i pāti kē, uh, kore, kore, mahi nui ana rātou, kua Tino. mahi nui rātou mō te oranga o te iwi Māori. Kua whai hua hoki. Pono. Ah, mō tō tāua iwi Māori, engari kāre pea e tino kitea e te marea, engari kai te whai hua wā tāua whanaunga, wā tāua hoa. Pono. I te nui o ā rātou mahi, engari he, he rerekē te, te tū i te mea kei roto rātou i, i ngā pāti nui nei. Āe. Kāre pea e, e rite te āhei ki te tū, ā, anei, anei he whakaaro Māori. Koia tēnā. Ē. Āe, āe, me te aroha hoki i te mea, e must be rā, āhua pakeke tērā noho. Tēnā, e. Engari, āe, āe, ko te, ā, ā, ko te, ko te rangatira o te kaupapa nei o te Pāti Māori, ko tōna kaupapa he kaupapa Māori, horekau he herehere, nē? Mm. Kotahi anō aronga, kotahi anō te kupu, ā, mm. ko te iwi Māori ki runga, ā, ko te iwi Māori ki raro, nē? Mm. Ā, nō reira, koinā au e, e tautoko nui nei i tēnā. Me te kī, kua tino tae tātou ki te wā kia, kia ā, hoki ana ki te kōrero mō tērā tū hinengarotanga, nē? Mm. Kia hakapono tātou ki a tātou anō, kia tuku tātou i ō tātou pono, ā, i runga i te māia me te kore i wehi ki a wai. Mm. Ne? Ā, Ā, koia. Me te mea hoki ki au nei, tētahi o ōku moemoeā, ā, mō, mō tēnei āhuatanga o te whare pāremata, kia mahi tahi ngā Māori katoa i roto i te whare rā ahakoa tēhea pāti. Kia ora. Koirā, you know, kua, kua rongo i roto i ngā tau, ā, e maumahara au i ētahi o ngā kōrero e, e hia, i te tīmatanga o te Pāti Māori, ana, ka kōrero mai tētahi o ngā mema pāremata ki au, oh, ētahi o ngā pāti kei te, kei te uh, aru i te tangata, kei te oke i te tangata, kei te kakari ki te tangata, engari rātou i ū noa ki te, ki te kaupapa. Ana, kua kite i rerekē i roto i ngā tau, i taka hoki te, te Pāti Māori ki ērā tū, tūmomo āhuatanga, engari mm. ko taku manako kia whai wāhi tātou katoa, ahakoa te tae o te koti, uh, kia, kia āhei tātou ki te mahi tahi. ā, hei painga mō te iwi Māori, nē? Āe, pono, āe. Kotahi anō kaupapa, ā, kei tēnā tōna huarahi, kei tēnā tōna huarahi, engari e ahu atu ana ki te wāhi kotahi, ki te ao taurikura, ā, ki tētahi Aotearoa hou. Ā, koia tēnā. Āe, me kaua hoki tātou e, e riro i tērā kēmu, i tērā maunu, nē, ā te mīria a ngā Pākehā kia tahuri te Māori ki a ia anō. Ki te whawhai i a ia anō. Ki te kai i a ia, āe, āe. Ā, ki te, ki te ngau i tōna whiore. Ā, me kaua tātou e hoko i tērā inu, nē, ā, i te kino. Āe, āe. Nā, i a, i a koe ka kōrero mō tēnei Aotearoa hou, kōrero mai mō tō toimata, he aha tāu, tāeru, he aha tāu e whai nei? Ā. Te ao e wawatatia nei mō, mō ō tamariki, mō ō mokopuna. Ko te, e huri ana ngā whakaaro ki te kōrero a tō, a tō tāua tupuna a Aperama Taonui, nē, tētahi mata ki te hanga ōna. Kua āhua rongonui tēnei i a Rāwiri i roto i te, i, i roto i wana kauhau i te whare pāremata mō te taniwha kai whenua nei, nē. Ā, nā, ko te kōrero e mea ana, ā, he taniwha nui te haere mai nei, ko ōna niho he hiriwa, he koura, ā, kaua e wehi ki te hiriwa me te koura, engari kaua hoki, ā, e tukua hei atuatanga mōu. Ā, nā, ko, ko te kai a te taniwha nei he whenua. Ā, ka mutu, ā, ko te taniwha nei e kore e kitea, horekau ana kikokiko, engari ka ora, ka kitea i roto i ngā kanohi o ngā mokopuna, ā, me ngā tamariki te haere mai nei. Koia tēnā ko te kōrero. Nā, ko taku hiahia mō te, ā, te ao taurikura, te Aotearoa hou e ahu nei tāua, tātou, kia ohanga urupoki i tēnā whakaaro, nē? Kia, kia pēnei te kōrero, he taniwha nui te haere mai nei, ā, ko ōna niho he pounamu, ā, ko tōna arero, ā, he arero kauri, he arero kōrero Māori, ā, ko ōna roro, ā, he mātauranga, ā, i ahu mai i te puna i te ao mārama. Ā, koia ērā, ā, ko, ā, ngā kōrero, ko ngā kupu a ngā mātua tūpuna, ko ngā karakia, ā, ki ngā atua, ā, o te Māori, ā, koia hoki ērā ka noho, ā, hei atuatanga mō tātou, mō te iwi Māori. Ka mutu ko ngā ūnaunahi o te taniwha nei, ā, ko ngā mātua tūpuna o te pō, ka āta ārahi i a tātou kia ū, ā, ki te huarahi o te tika, ā, me te pono. Nā, ko te taniwha nei, e kore e kitea, horekau ana kikokiko engari, ka ora i roto i te whatumanawa o ngā tamariki me ngā mokopuna ā te haere mai nei. Nō reira, koinā tāku e wawata nui nei ki te Aotearoa hou e ahu nei tāua. Hīnawanawa ana te kiri, my bro. Well, ka pai kia, kia waiho tērā hei, hei, hei pou whakamutunga mō, mō ā tāua kōrero. Mihi nui ana ki a koe i ēnei toimata, i ēnei whakaaro, ā, mihi nui hoki ki a koe, ki a koutou e kawe ana i ēnei kaupapa kia angitū ai tātou i roto i tō tātou tū Māori, kia tū Māori mai tātou. Ahakoa te kaupapa, ahakoa te, te ao, ahakoa te, te wāhi, engari kia rangatira ai te tū. Nō reira, E te hautaua, e te mātātoa e mihi nui ana ki a koe. Tēnā koe. Tēnā koe brother, otirā tēnā tātou katoa. He mihi nui tēnei ki ngā pūkōrero, ki ngā kaihāpai, otirā ki Te Mātāwai, nā rātou te pūtea tautoko. Kia ūkaipō te reo.